Oke pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Karena banyaknya yang pengen beraja pasambahan pemirsa, jadi kita berniat membuat video tentang beraja pasambahan balik pemirsa. Persambahan ko sekumpulan anak-anak muda Nagari Padang Sibusuk yang berada di Jorong Kapolokoto pemirsa, di Surau Tenggi. Jorong Kapolokoto Nagari Padang Sibusuk yang beraja pidato. Jadi kita berkesempatan mencolik-colik pemirsa. Bagaimana liputannya pemirsa? Saksikan di channel kita pemirsa. Jangan lupa di support dengan pencet tombol like, comment, dan subscribe pemirsa. Check it out. Kompil Meladang Kota Padang Sibusuk akan nyorangi. Carano kami datang dari Sipangka, apalah sampai tanda alamat kami sampai terus tangan tando alamat nang katangah gonan kok lagi kuliah pinta jo pintu kehadapan nenek mama sarato alek karapatan tanamlah sirih tanamlah udang tanamlah karakok di halaman cabai lah sirih gotoklah pinang isoklah rokok kapan nang tangan sampai enggak lah sampai setang sakir kirong lah sampai di setang buku sepanjang bulan dan setang buku tadi gua disimak lah bayi buku di pandang raja rupo sajuk bat titik ampun pagi tatagak tangkai bunga layu tawa kau rek tampe kok ditilik di limbago adat ditimbang jona rajo budi ialah dikasau laki atok lah dirasuk manjirayo lalu riba bari jagung laranjak bak susun siri tapi semantang pun baik itu mas kamu kutobat itu mas kamu kutujuh takanang aja dalam tabek kata seorang dibulati kata basamu buat bayo takanang aja dalam tabek tabana murid paru-paru ku ambo bawa kata bayo rundian mau pakai yang menanti sedang putus ketika menanti yang bongko mananya kita menaruh iya kita sendaroh lah yang boleh iyo lama nita pulo silang bapangka kerajaan mau pokok kepada kita nang basamo iya sungguh pun pada lainnya ambo nang taimbau seorang di batinno kita nang basamo iya adapun buah panitahan silang bapangka kerajaan nang pokok iya satantangan cara nang katangah kok siri secabik minta dimakan pinang sadidi minta digato yo satantang itu nak minta pituah ambo sampai sampai bilang sampai sampai dari sati bab itu ada sati juga yolah ibarat belum pipi menelang saya tadi kirai mati akibat situ tumpu mana bila kata yang pakai nanti dia sati sementara adik nan biasa teman mana dari sati iyo ambo iya ketentangan buah penitaan dari silang bapangka kerajaan pokok tadi iya ketentangan terang katana iyalah artinya kok cidenya minta dicabai kok gunanya minta digato iya yo ketentangan buah penitaan dari yoko ada kami pulau di siko berapa kartu saya yo kebulatan dengan kamu poke yo lalu bari izin malah bisa sampai di lah sampai teman sakit wala atau pulang teman lancar le yang boleh sombah kepada teman pada Allah saputiko mencari paham mencari bule nan sabolek mencinto pipi nan selayang agak talamo jo talambe ampun jo maaf ambo pinta supo jorilah dari aku sama-sama di tantangan katuangku tadi lambo payo patidokan pauku pajangkokan lah dicari bule nan sabolek mencinto pipi nan selayang nampaknya kok bule lah bisa digolongkan pipi lah bisa dilayangkan tantangan kato nan kaman jawab kayu nan kaman nyambui tak tumpah ke badan diri ambo benar jika dikaji aluran badan diri ambo mulo limbayong kaditanam meniti hujan dari langit jatuh baserak tiba di bumi kini menjadi anak sungai jika balayong musim bak kini pandayong baru seto gala sampanan baru sadidi pinang gala seto kok tanggolam sampan sadidi di lendo buye itu nan labi yang berusuhkan tapi samantang pun baik itu di kau juga balai tunggang pada yung jemato pena bakayu jo ibuati walau kakaram kue sajo manyonang juga dalam hati setantangan katuangku tadi dititi batang kok licin ditikam jejak kok cipu balenggang nagari Makkah bagumpa karang katapi galok umpi to bumi jolangi nak jantasuanan baik itu ambo menyapu pangabisan di ujung katuangku tadi kalau ndak salah ambo menyimak kalau ndak gawa ambo mandanga yaitu nyobana setantangan cara nonang ke tengah
Lorong kepada secara nonan katanga siria secabi minta dimakan pinang sadidi minta digatok. Dek kami segala jamu kayo baik tu banang kamu. Manangku. Dah ada kamu kuto. Apalah nang kajadi buah jo barinyo de ambo dalam lokatu iko kini. De angku takana kini de ambo sajak dahulunyo. Ulonyo bijo kamarokah malilik kepudiang ameh daun di kampung pucuk uliak nyek lado maswetu. Takadi Allah menggorakkan Tambuk tagu nala layu buah ranu nala jatuh. Sedangkan menyuluk kami lenamu kunon memakan dalam carano. Tapi semantang pun baik itu putih kape dapat dilihat putih tiba keadaan supaya sanang dalam mati sajuk dalam kiro-kiro. Bahan sekarang itu kini bak itu asuta mengkuto jua. Si ame ko baju batik batopi bilu dulokan nan syariat sama kita cali nan hakikat sama kita amalkan sudah mengkuto bari izin ambo cabi serius temto Manangku Raja Sakti. iyo ambo temto Kajubong batangnya randah daun taserak di halaman batangnya kami dari si pangka pula masak sirih dimakan sampai ku lah sampai temto sakira-kira lah sampai temengkuto singkara sudan bagindo balai sampai ke tapian siria masak tanyola tibut sampai lam gosi tujuan temto hari lah beranso patang juo karajo ado juo duo jo tigo lah pati kami masuk karajo yo barizin kami malewan celanong ku lah sampai temengkuto sakira-kira ku lah sampai temengkuto sepanjang buah panitan sudah mengkuto tadi ndak kajulang katu ndak ditikam joja diulang bana katu ditikam diulang bana katu itu naga bunyi ndak dari sepanjang buah panitan sudah mengkuto jiko le dado rantiang nang kemencucuk dan nang kemainpo lasa poke nenek mama dari pangka lah bapak izin mas temengkuto kami pelalon ku ancak di Kuala Lumpur. Bye, have a great time.